¿Por qué tengo ruido en el motor, cascabeleo, golpeteo y un ruido de dos piezas chocando constantemente? Te voy a explicar la causa, las posibles consecuencias y cómo puede arreglar el problema del cascabeleo en el motor de tu carro y así salir de esos ruidos tan molestosos que salen del motor de nuestro automóvil. Lo primero que tenemos que conocer es que estos ruidos son emitidos por el golpeteo de dos piezas de metal, sea el pistón rozando con una de las válvulas, que es un golpe seco y metálico que podría indicarnos algunas averías dentro del motor. Al ser golpeada por el pistón, la válvula podría doblarse o partirse, arruinando todo el motor, y la mayoría de veces estos problemas suceden por una mala lubricación del aceite en todo el sistema del motor. Si estamos teniendo una buena lubricación, no vamos a tener ese roce de dos piezas metálicas, ya sea el pistón golpeando de una manera errónea las válvulas. Y una cosa muy importante que debemos conocer: cuando estamos haciendo el cambio de aceite y filtro, haciendo nuestro mantenimiento, debemos percatarnos que todo esté limpio, ya que hasta un pedacito de piedra, algo de arena que llegue hasta el motor, este puede ser conducido en la recámara, llevado hasta arriba donde están las válvulas y el pistón, y golpearse uno con otro, y esto puede hacer que el mismo pistón esté doblando las válvulas y ocasionar una grave avería dentro del motor, y ese puede ser el ruido más molestoso que podemos tener en nuestro carro. Pero lo bueno es que el ruido del motor por golpeteo o porque las válvulas estén sonando se puede quitar fácilmente. Con algún aditivo que estemos mezclando nuestro aceite, podemos aumentar la viscosidad, que haya mucha más lubricación, y puede ayudarnos a proteger por mucho más tiempo nuestro motor, incluso cuando el aceite no está circulando, ya que el aditivo se quedará engrasando todas las piezas que componen el engranaje del árbol de leva, donde están también las válvulas, y estas van a estar siempre lubricadas, siempre humedecidas. Y si es aceite sintético, mucho mejor, porque ya esto traen aditivos de fábrica. Los aditivos de aceite para lograr mejores lubricaciones son tan buenos que pueden no solamente eliminar el ruido del valvuleo, sino que también pueden eliminar fallas futuras que pueda tener nuestro carro. Ahora bien, ¿cómo nosotros podemos saber si el golpeteo que está teniendo nuestro carro proviene de la biela, del pistón o de las válvulas? El síntoma más claro de que nuestro motor tiene un problema con las bielas es un sonido de claqueteo metálico, especialmente cuando pisamos a fondo el acelerador mientras circulamos en marchas largas y a baja revolución. Cuando vas muy despacio y escuchas ese ruido pesado que sale del motor hacia adentro de la cabina, pues ese es el ruido emitido por la biela. Una vez que sepamos cómo identificar el ruido, si es de la biela, si es de la válvula o de los pistones, podemos identificar también cómo saber si son las válvulas del motor las que están mal. Podemos saberlo cuando encendemos el carro y notamos vibraciones fuertes al tener el motor en ralentí. Además, veremos algunos temblores en el volante, tenemos dificultades para arrancar o simplemente se para cuando intentamos prenderlo. En el peor de los casos, una válvula doblada podría trancar todo el sistema del árbol de leva de nuestro carro. Déjame en los comentarios cuál es el ruido que estás escuchando en el motor de tu carro y te voy a contestar lo más pronto posible para que resuelva de una vez por todas el problema, ya que la mayoría de veces estos casos podemos resolverlos por nosotros mismos, simplemente quitando la tapa de arriba de donde están las válvulas, limpiando un poquito los orificios por donde sale la lubricación y el aceite, y luego que hagamos esto vamos a tener una gran lubricación y el motor volverá a funcionar correctamente y no tendremos cascabeleos, no tendremos ruido de las bielas, ni tampoco tendremos golpeteo por dos piezas de metal sonando dentro de nuestro motor. Déjame todo en la cajita de comentarios y pronto te tendremos la respuesta. Para todo, un gran abrazo y no se olviden que Autos Baratos es el canal que resuelve los problemas de tu coche.